Ondi babaingi beterete uamuri bwa koti gukonia igamba ria kwingatwa gitine kwa Mwangaza, gikundi kia mbeu mbithi baria baguciita Mama Defence Forces ni bachumiritie kumwigika. Mbeu mbithi baba bariuga kuri na bata ya MCA bonthe gutuma ndugu na ngavana uju gutigira ngugi ni kuritwa kinya ondi koti yeteri kurita uamuri bwayo. Dennis Mugendi ni andikithitie uuge bwa mbeu mbithi baba. Babaingi ibeterete mono kumenya buria koti ikagita kwegie igamba ria ngavana Kawira Mwangaza. Gikundi kia antu babithi kia MDF takio Mama Defence Force muciini o Maua bariuga atongeria bao bario ma MCA ni berukire ngugi iria bathurirwe beterete ngavana aana untu bakubera ibacokere bagwatanire nawe, tontu kithuranone kia mwanka jwa 2027, bari akari bakathura mutongeria kuringana na witi na mbere buria akethirwa athithitie. Batwi kaunti ya Meru, batwi antu babaingi ibangaratanire kuuma riria twaiki ki mantu ya impeachment ya Karibari yekuya. Na antu babaingi kwatwika atongeria batwi tutiubona kinya macinani. Na ibu untu tucokeria batwi mahakama yetu nkatho nontu bwa process iria yendeleete nau. Na tukiya thaa ii tukiarakia turungami, tukielenka atongeria betu. Mwanka thaa ii MCA, ngavana, sanita, bonthe baiye amwe na ngavana thaa ii. Ngavana wetu, ngavana Bishop Kawira Mwangaza, mwananchi atikwenda ndwa. Na 2027, uti muntu ageya kuinda ruya na ngavana muno mpeni kura. Muntu ariya kuya 2027 ariya akiruthairwa, uwe turi ukuthura ri, miaka 5 ikungwira uritirite wananchi. Kwira Kangwana narekane na ndwa. Ndwa iti na maana na batu tutiyite wi MCA wetu o Maua na Kabako. Itubutiyite, na kinya MCA Gabira, ituburomba burekane na ndwa thaa ii, nontu iita ria ndwa rithiri, antu baritirwe ngui, nontu twakinya kurene, twitu kuthimaira muntu na ngui iria aritite ti ndwa irorwa. Please, guti ndege ikatairwa iguru, ndege yanjirie gwita safari niite, wathi mama, tumuunge mukono, mwanka MCA wetu, mwanka tuthirane na mama, mwanka tuo cia ithira ii cia kwa impeach mantu yathirite, na ii mantu yathirire, please, MCA wetu Mwambi, eka na mama buru, kenda mama omba turutia nguira na omba twinja mbao ii atwirire, atwinjira. Wirigiro bwao buri koti igacokia ngavana Kawira Mwangaza gitine, ni kenda eta na mbere na kubaitira ngugi. Koguo nkwira antu betu ba Meru, thaa ii twendelee kurombera ngavana, na twendelee kurombera kinya MCA betu, kenda baumaria na ara baria starehe mantune yatina, mantu yatina yaria ya utheri, beeye bagwatanire na ngavana, batu twi akari ba Igembe, bitukwenda i maendeleo, tutikwenda ndwa. Ndwa ni irakinyire mwisho, na ikainya tukuromba koti ikiita kesi iu, ithikirie na itucokerie ngavana ibu batu tukwenda. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini wa Maua, kaunti ya Meru.